tulekust on ju 5 aastat nagu naksti möödas. Tead, vaata, kui nii kaua pole näinud, siis ei tea, millest kõik rääkida. Las ma aitan sind. Ma otsisin meie vana koolipõlve albumi välja. Joome teed ja hakkame pilte vaatama ja küll siis jõuame kõigest rääkida. Meil on ju veel tunnikene aega. Sa oled ikka nii armas. Kuule, ja kohe lasteaiast peale, jah? Kuule, aga need siin 2 oleme meie. Meie ja minul seda pilti ei ole. Ma leidsin ise ka selle alles hiljuti, kui hakkasin netti pildi arhiivi üles panema. Nii vahva, eks? Me ju mängisime kogu aeg koos. Oma lapsepõlvest kooli asju ei mäleta. Kuule, kes see kena pikk poiss siin sinu kõrval on? Kallis Kai, see on ju minu isa. Ei ole. Päriselt. Nojah, mina mäletan teda ikka sellest ajast, kui ta meil koolipidudel järel käis. Siis ta oli ikka päris mees. Ja nüüd on see poisikesest isa juba päris vanamees. Eks me pea elus kõik etapid läbi tegema. Kooliaegust, kui alles lõppes, aga aeg läheb nagu raketi kiirusel. Mõelda vaid, endal juba lapsed kooli viidud ja puha. Pea need lapselapsed ei tule. Kasvan tõesti järjest pikemaks.
meie oleme peaaegu jälle kõrvuti. Nojah, ainult õpetaja meile vahele pressinud. No eks me tahtsime ju kõik talle meeldida. Nojah, tead, mul oli alguses ju nõrkade ja tugevate tähtedega hullud suur jama. Õpetaja palus kirjutada rukkilill. Ma kirjutasin selle ühe K-ga. Noh, õpetaja palus selle mul ära parandada ja mina parandasingi K-G-ks. Rukkilill, kujutad sa ette? Aga mina käisin lasteaias logopeedi juures. R-i asemel ütlesin I. Karjusin vanemale vennale iga päev, et küll sa oled jumal, küll sa oled jumal. Aga kirjutamise said sa ju igatahes selgeks. Aga kas sa veel Pythagorase teoreemi mäletad või Mendelejevi tabelit? Ega kui asja praktikas ei kasuta, siis see teadmine kaua ei kesta. Ei no, korrutustabelit on ikka vaja läinud ja no ega juhune ka. Aga 8-ga korrutamise ma teen ikkagi mõttes 2 korda läbi. Tead, 15,64-ga korrutamine tuleb hästi välja, eriti poes. Aga kuule, määra lause liikmed lauses isa sõitis komandeeringusse. Isa on alus. Sõitis, öeldis, aga komandeeringusse? Ma arvan, et äkki välja mõeldis. Peaaegu. Mina oleksin öelnud, et ettekääne. Muuseas, ma kavatsen uuesti õppima minna ülikooli. Kaugõppesse muidugi. Päriselt või? Mida siis õppima? Feng Shui'd või? Mis sa kavatsen terve elu õppida või? Nojah, see on ju see elukestev õpe. Sured aga ikka lollina. Siis kui ma
lokid oleksid paremad. No jaa, need on tõesti jube kahtlased. Aga samas need olid väga populaarsed ja kõigil pidid samasugused soengud olema. Kus sinagi siis pääsed? No tegelikult mõni eluetapp võiks siiski ju vahele jääda. Täitsa nõus. Aga mida sa täpsemalt silmas pead? Keskiga või? Mitte päris. Ma mõtlesin tegelikult seda esimest kriisi, puberteeti.
käib ta veel koolis? Ei, tema on pensil, aga vanakuri on endiselt. Tema ikka oskas kõigis vigu leida. Sellega seoses. Kas sa tead, miks õpetajate nii väike palk on? Ei tea. No vaata, kui nad suudaksid endale uue matti osta, siis ei tunneks endised õpilased neid tänaval äragi. Ai! Saad aru, ma pidin ükskord õpetada too ukse taga olema, vahetunnis. Neil jäi uks praakile. Nad vist ei saanud aru ja mida nad seal rääkisid. Küllike, tule ruttu. Olen nii närvis praegu. Ma tulen 8. C-klassi tunnist, tead. Mina ei tea, ma listi õpetasin neile, eks ole. Me kuulasime etüüdi, number 6, opus 1, tead seda nagu enne. Ja nii, ja me proovisime seal just meloodiat kirja panna, ja lähen mina, siis klassi taha otsa vaatab Peeter Mava, pealaua peal, eks ole. Nii, läksin talle siis juurde, et teda üles ajada, eks ole, ja tead, mis tema tegi? Pühkis sulgas tatti. Ütles, räägi, ega see sega mind. Mis sa ütlesid on selle peale siis? Ma sisistasin. Ega ma siin mingit transistor ei ole siin klassimurras, kes taustaks mängib. Hea. Tead, ma räägin sulle ka ühe loo, ma jäin jumala hätta. Mõned aastad tagasi, siis ma noortel olin. Ilus ka, või? Midagi sellist. Et siis oli mul üks selline klass, kus oli hästi palju poisse, see on üks Martin. Ma ei tea, võib-olla ta istub siin saalis praegu. Aga see Martin tähendab, mul oli kontrolltöö nendega, eks ole, ja lähen mina Martini juurde, vaatan ta mitte midagi pole kirjutanud. Ja küsin, et Martin, kuule, et sa ei kavatsegi täna mitte midagi kirjutada või, ja Martin ütleb mulle, et kui te kaua veel siin seisate, siis mul valgub kogu veri peast minema ja mitte midagi. Mis sa selle peale ütles? Ütlen, et noored on hukas. Mina arvan ka, et noored on hukas. Ma olen sinuga 100% nõus. Vaata, Kai, kas tunned ära? Paul. Ei ole Paul, jah. Meelis,
mina käisin hoopis Meelisega ja ei Meelisest ei tea ma enam mitte kui midagi. Aga toredad ajad olid. Ja ma arvan, et see käimine oli ikka tol ajal palju leebem kui tänapäeval. Kui ma koolipoisel olin, siis käisin Kallega ja Annus käisin Madi ja Mari Kallega. Siis Heinuga käis Karin ja Tiit käis Riinaga ja Joota käis selle Pinka Tiinaga. Kõik, kellega te keskel käisid, neil on hea. Mis on, ei tea, ei tea. Kes kellega käib, kes kellega käib, kes kellega käib. Kas sa pole siis veel kuulnud, neid nüüd käib Liinaga ja mina leidsin Mari, mina ja Liinaga. Ja Andrus juba 4, kui Kariniga käib, vaid ole tal on üksi näib, et alla käib. Kes kellega käib, on kõik, kelle poole peab. Kui kes on saanud valesti teha, ei tea. Kes kellega käib, kes kellega käib, kes kellega käib. Kui ma koolipoisel olin, siis käisin Kallega ja ülikoolis Linda ja Maia Hellega. Kuid kellega nüüd praegu ei pruugi ütelda, kui soovid teeks kõike välja mõtelda. Kõik kellega käib, neil on hea. Ei tea. Kes kellega käib, kes kellega käib, kes kellega käib. Kes kellega käib, kes kellega käib, kes kellega käib. Mäletad sa, kuna Tiina ja Priit tappa läksid? Jube skandaal oli. Kõik elasid draamale kaasa. Mäletan. Tiina meeldis ju Taavile ka. Poisid läksid lausa kaklema tüdruku pärast. Mitte poisi pärast. Kui läksid sa, sõna võistad kõnniga, kui läksid kõnniga, ja kui läksid sa,
koolis käivad ju mõne paari lapsedki ja võib-olla isegi lapselapsed. Näe, Kai, füssatunni pilt. Sarve onu tegi, kui me katseid tegime. Lähenemiskatseid. Mida kõik me õppisime? Pooli asju ei mäleta, poolt pole vajagi läinud. Tead, ma arvan, et meil läks isegi lihtsalt. Minu ema pidi näiteks matemaatika suuliseks eksamiks 32 teoreemi tõestamise ära õppima. Aga tegelikult meil on ju suurt ja väikest algustahti ikka vaja läinud. Kas sa mäletad, kui meil oli etteütluses lause madrus magas kai peal ja Mihkel kirjutas kai suure tähega? Minu mälu blokeerib halvad mälestused. Aga kas sa veel kõiki 14 käänet mäletad? Tead, mu tuli lapsega kooliteed uuesti alustada. No, tuli meelde tuletada, mis sinna lõppu jäid. Kaasakutsuv ja äraütlev. Jah, ja kõneviisid olid tingiv, vinguv, haukuv ja noriv. Tead, ma arvan, et meil oleks tegelikult mingi elus hakkama saamise programmi ka vaja olnud. Aina igasugu putipaidi vähe tuleb taguda meil koolis. Pole kusagile põgeneda paganama pedagoogi ees. Kõris osalised opetusi reas, mõni paberil ja mõni joku peas, aga vanemana seda pole vaja siin nautanud ees. Aina kõlavama kõnega me täname ja ülistame kooli. Üha parema, heledama, toredama tuleviku teid. Ja me olemegi õpitule truud, aga elu küsib natukene muud. Ega mudilaste unejutu tõdes raudada meid. Koolis teada ma sain, mida taipas kord mängis Archimedes. Ma tean, Aga kuulkauni on, kas ma tean, saab arvuseks või Mercedes. ei tea, Koolis teada ma sain, kas kaks on mu silmapesu vesi. ma tean, Aga miks tuleb karta, kui kostnate märgad tuleb eesi? ei tea, kõik suust sõltub sellest, mis sa tead. Ja me olemegi õpitule truud, aga elu küsib natukene muud. Ega mudilaste unejutu tõdes raudada meid. Miks on neid tuleb püss hoopis kaunim ja kutsuvam kui meestel? ei tea, Miks on jääkülmad talvelgi kohtumist oodata nii veetel? ei tea, Mille ees küldes teemana hukkus ja kelle tappis juudi? ma tean, Pruuduse rikkumist karta ma võin ka oma pruudil. ei tea, kõik suust sõltub sellest, mis sa tead. sa tead, kord tundma kõik suust sõltub sellest, mis sa tead. kord tundma Jah, ja katsu sa siis aru saada, mida edasi õppima minna, kui kooli elu kauge on. Oh, vaata, lõpuaktuse pilt. Ja imelik, et reaalsed lapsepõlve unistused üldse täide ei taha minna. Ma mõtlen, et meil ju tahtsid kõik saada loomaarstiks ja õpetajaks ja... No, mõni ikka sai ka madala palga peale. Aga need unistused, mis võimatuna näivad, lähevad elusunnil ikkagi lõpuks täide. Kas sina oled näiteks hambahaldes olnud? Aga loomulikult.
Noh, iga talv ma olen näiteks päkapikk ja vahepeal olen isegi lihavõtte enes olnud. Aga paljud meist tegelikult üldse kohe õige eriala on valinud. Mõni käib kõik maailma ülikoolid läbi ja maandub ikka lõpuks kutsekas. Ei ole kerge see otsuse tegemine ja see paber iseenesest enam mitte midagi. Majakovski oli autor ja see kõlas nii. Ühte tõde meeles pea, raiu kõrva taha. Meie maal kõik tööd on head, vali millist tahad. Tead, ajastust hoolimata oli lapsepõlv ikkagi ju ilus aeg. Ja sa ise enne ka ütlesid, et aju blokeerib halvad mälestused ja meelde jääb ainult hea või siis mõni liiga ränk kogemus, mida aju blokeerida ei suuda. Nojah, raske on ju tegelikult uskuda, et mälestused on nii kaugel, aga samas nii lähedal. Tutipidu ja viimast koolikella mäletad. See oli see aeg, kui ma sain aru, et kool on tõesti läbi ja tundidesse enam minema ei pea. Oh jah, ja siis nagu kiust oleks tegelikult tahtnud tagasi minna. Mäletan. Meil olid ju laulud ka sellised pisarakiskujad valitud, et Kuidas on looja metsas tõuseb kuu,
mul on silmad ikka alati vesise koha peal. Sa oled ka siis tagaja inimene, jah? Mis mõttes? No selles mõttes, et lasteaias või koolis aktuste ajal istud taga ritta, et keegi näeks, kuidas pisarad voolavad ja nina löriseb ja... Huvitav, et sa selle peale. Olen küll, jah. Elukool, ütlen ma selle peale Kai, see on elukool. Kuule, aga sinul ei olegi laps kodus? Ei ole, jah. Üks on trennis ja teine läks maailma avastama. Ma loodan, et ta tuleb ikka kunagi tagasi ka. Muidugi tuleb. Võõrsil loodud kodu ei ole ju oma kodu. Eestis on ikka see õige kodu. Tead, ma loodan, et kokkutuleku ajaks jõuavad ka meie välismaalased tagasi. Siis on see, kui käiks me võõrad teid.
päripäeva edasi liikumas. Aga täna saame siiski peole minna, meie vanustest hoolimata. Kuule, me peaks juba sättima hakkama, kontserdimajja on ju veerand tunni tee. Kes teab, mida me täna kohtame? Palju ära oodata, ma loodan, et paljusid. No meeleolusalmis on igastahes oma piltidega loodud. Lööme ennast nüüd üles ja taastame lapsepõlve. Lähtekad, me tuleme!